Tere tulemast kursusele Hea teadus! Selles aines õpite tundma, millised on need väärtused ja tegevuspõhimõtted, mille järgimist hea teadustava nõuab. Näiteks, kui tudengil tekida küsimus, kuidas tureerida allikat, kes ei soovi, et tema intervju salastatakse. Kuidas andmeid turvaliselt säilitada? Lõpuks, millal ja kuidas peaks toor andmeid hävitama? Et eetilised küsimused ei muutuks õpingute ajal õudusunene jaoks, oleme kokku pannud videoloengute sarja, mille abil saab doktorant ülevaate teadustöös ette tulevatest eetilistest dilemmadest ja regulatsioonidest. Aine õppejõududeks on muljetavaldav hulk kohalike eksperte kõigist neljast valdkonnast ja samuti mõned välismaised spetsialistid. Õppetöö seostatakse iga osaleja jaoks kasulike oskustega. Doktorant saab näiteks harjutada taotluse esitamist eetikakomiteele, koostada andmehaldusplaani või kaardistada tema enda töö eetilisi kaalutluskohti. Kuigi me kõik teame, et hea teadlane peab juhinduma sellistest väärtustest nagu ausus ja objektiivsus, austus ja hoolivus, siis pole sugugi selge, kuidas need väärtused väljenduvad uuritavate kohtlemises, andmetega ümberkäimises või publitseerimises. Selle kursuse jooksul käsitleme kõiki teadustöö erinevaid osi, alates teadustöö kavandamisest kuni läbiviimise, publitseerimise ja rakendamiseni ühiskonnas. Loodan, et kõikide erialade doktorandid leiavad siit midagi enda töö jaoks kasulikku.